make dem no carry your matter go outside? You go fit tell me something, eh? You say, "Amire, those no talk." I say, "Okay." When me come tell person now, the person wey I tell come carry am go. Na there wahala dey. Na see, na the same thing we dey talk. Everybody dey talk. Na the one that you catch like this, say you don, hey, everybody, hey, hey, you don talk am. Hey, you don talk, so you don, you know. Fine. Everybody, all of us wey we dey do social media, wey we dey talk for this live video, eh? All of us we dey craze. Head no dey house. You understand me? Because person wey no get action, eh? I mean, but craze wey I mean be say na action. You no get action, you no fit do live video. Dem no born you well. Lie lie. So e come get three of us wey come get strong head for this live video. Stainless, Ivie, Mary Edos, three of us we get strong head. Gan gan gan. So the matter come go like this. Me, I get my own something wey me also do. Wey me know say my co-colleague for craze, eh, dem go fit talk and come out. So me, I come suffer because say, hey, before dem go come talk and make me come talk and well, the way the thing take happen, the way before my colleague for craze, eh, dem come talk am. I come click come talk my own. Yes. After now, me dey wait. Now everywhere come scatter. Ivie come curse me. Come curse me yesterday. All the curse, all wetin she say I tell Stainless, blah, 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 blah. All those things na zero. All those curse na zero. All those things wey you talk. Na so Stainless say you talk this one. Na so Stainless say you talk this one. All those things. I no dey do all those things. My own na direct. Ito, if you dey do live video, eh? You dey do live video. If you no strong, you no fit do live. As in, if you no be say you be hard person, you no fit do live video. If you person wey timid, you no fit do live video. You dey hear? Ito, if you get strong head, na that one be the straight wey I dey talk na gba, na that one. Yes, say person, yes, na you. Because person wey dey timid, person wey be like this, e no fit do live video. So we have to say the truth. So if you need as e good. So as the thing come happen, if you need all those things wey she dey do, police, all those for pikin, I come dey hear. Me, I no dey like all those kind things at all. Me, I get my own too o. You understand me? Me, I no sabi lie for person head. Na the way the thing be, gone, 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 na so I dey talk am. Me, I get my own things, I get. But no come, if you wan talk my own something, talk am the way I take do am, so that person go come say, "Ah, no be her fault. Oh, no be her fault." No come spoil everything, no come lie. Jonah, that one no good, Ivie. You understand me? Dem no dey lie like that. You understand me? You be mother, mother no dey lie like that. All those things wey you talk, you tell this one, you tell this one, say like, talk, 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 you wan kill it. So I no dey for all those kind level. Me na direct, I dey talk direct. You go say, "Mary, that's why you block me." I no know, I just block you, go, abeg. No gossip. As I talk to Betty Kester reach, Betty Kester, we dey talk, we talk. I say, "Betty Kester, see you, something dey, we go talk, talk, talk." Ask her whether I tell about Stainless or about you, Tora. No. Na wetin make me call her, I go talk. She know. Yes, I get wetin I wan talk. I don forget everything, but I have to call. I have to. Na me start am, so I have to close everything. You understand me? Hey. So I no come insult anybody. Na this kind thing I just like. We all talk am wella. You understand me? No be say this one come dey say na so she talk, na so she, no. Because me, all those things wey happen, I purposely do am. I know say una know say na una. I purposely just do am because me wey I dey purposely dey do something, me too, I no know say my own still dey for my body o. Make una dey listen o, as all the thing take yawa so. If you need me, come tell, I come tell Stainless, say, "Stainless, see, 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 no be you I dey call Igbo smoker." But I know say Stainless, everybody go know say na Stainless. Everybody go know, but everywhere just come scatter. Me dey look like this. So now, if you need come say, ah, since Mary Edos don, since Ivie come dey, if Ivie, I talk and say Igbo no good o. Ma bere agbon wenia. All wetin you talk, all those lie, I no take am. The place where I pick, where you take give me, the way you give me injection, now I wan tell you so. Where you really give me injection, I go say, yeah, I no dey gree. Because when you say, I dey craze say I come dey call the father of my children for live video. I go dey curse am, dey curse am, I no dey shame. Ogun Harrison o, Harrison, you dey mad o, Harrison this o, Harrison don run o, Harrison don this o. Babe, I take that word, I take am. I come say, hey, when I come dey see say Jennifer dey talk, I come say, yeah, so na so me I dey talk am. Hey, I say, Jennifer, hey, you no dey shame. Stupid Mary Edos. You are a crazy woman. You are mad. You are, hey. When person dey tell you say you dey craze for public to the whole world, na then you go know say, na then you go pick something. When person dey tell you for phone say, ah, babe, you don do now. No dey talk that. No dey do those kind thing again. Like say friend, you no dey sweet. We no go hear. We no go hear. So now when Jennifer come dey talk am for Facebook yesterday, dey curse me for the whole world. Dey shout, dey say, "Jennifer, dey talk to meme, ya gwale doctor." I come say, hey, na true she dey talk o. Hey, na truth o. As I just carry the father of my children come out, come just dey curse am for public. I come say, Ivie try for this one. Say yes, Ivie don give, ah, Ivie really do well for this thing wey she tell me so. As I come watch that live video, if it no be my followers, my fans, wey dem come call Mary Edos, I for no, I for say, abeg, when me come see Ivie dey flow the thing, the way me dey talk, hey, God, I come say, Jennifer don kill me o. So na so me I take dey curse Papa Ashley. My own man, wey me born children for, he kill me. I come say, Jay, I dey really dey craze so. Oh yeah. Where e come pay me again, e come say, why I go fit use my own pikin take dey swear say I no do something? And if you know say the thing, if you too get sense, if you know say the thing na lie, eh? As me, I come swear with my children, e come pain you. You know say the things na lie. As me come use my children take swear, e come pain you. Na then you come vex for me say, no, I no have to swear with my children head. Ah, if you try, oh, you try, oh yeah. You have to sleep. It's yes. It's yes. So now when the video come dey talk, you go dey curse your followers. Eh? I come say, na truth o. Why I go dey curse my followers like that? The people wey dey come watch me, I say dey curse them. I come say, ah, babe, this babe don catch me o. This babe, ah, this babe na truth o. Na I dey craze o. If no be craze, why I go carry the father of my children come dey curse am for the whole world like that? And I say, as in, she come still tell me the mistake wey I make with Stainless. Na Stainless I do that thing with o. But Stainless na come go give am. You understand me? I dey come, I dey come for everybody, all of us. I dey come. Na one by one. Na me first. Ehen. So I come really talk say, if she really make sense, she talk sense for my head. Yes, yes. So when three craze dey, as in, when, So when, as in, when Ivenivie come talk to me like that, I come say, no, Ivenivie try. Since you dey tell me for phone, say no dey call the father of your children again. Stainless dey beg me, no dey do am again. No dey, I go dey press, you go dey press red, because of that one, I block am. Then Stainless don tell me tire, Ivenivie don talk tire. All these people dey do like, all of them don talk tire. But I say no, but Ivenivie, when you come throw we am to the world, for the world, when you come dey demonstrate the way I take dey do am, ah, me, I come dey shame. Ivenivie, na me, I dey talk to you so. So when you come dey, I come dey shame. So you see, you try. Now, I no go ever, ever come out again, come dey curse the father of my children to the world again. Because you try. You really tell me, say, no, this is wrong. For public, yes. You really try. You try. You do well. I realize my mistake. You understand me? That one na for me. You understand me? So now, as me Mary Edo say, I don realize my mistake now. Say all those things I be dey do before, dey curse the father of my children, dey come, dey curse, dey curse, you know. Say e no good. Na you come save me now, be you see, you talk sense, you say. And you see, you too, you dey craze. You too, eh? You too, you dey craze. You no know. Eh, you see me too, I dey craze. Me, I be no know. They say when craze dey craze, eh? Na craze go still tell craze say, hey, you dey craze o. The other one go say, me dey craze. Eh, na so e happen so. You don tell me, I don realize say I dey really dey craze. Come dey carry the father of my children, dey plus, ah, you crazy, dey mad. You do well. You say your own craze, eh? You see your own craze? Your own craze na when you go come dey smoke igbo and cigar, come dey run dey follow small small boys. They say you love your keke, dey cry. Na there be your craze. You too, you have to hear me. Me now, I don hear you. You come curse me. Mary Edos, you are crazy. Mary Edos, oh, Mary Edos need a psychiatric, oh, doctor. Mary Edos, you must go to hospital. Eh, me, I don take your own. If you any view, may we take ourselves, oh. So you dey understand now? So una dey understand? So even if you me, I don correct myself now. I no fit come out for public again, come dey curse the father of my children. That one don clear, clear, don finish. You understand me? Because me, say person go dey do something wey no good. Eh? I just say, yes, it's okay. Yeah, I go talk. Go call my mama, ask am. Call my family. You just say, how Mary Edos be, Nonyi be. They will say, if you just, for instance, my sister will just come and go say, see wetin the other sister, my sister will come dey curse the other of my sister to me. I go, if I, ah, otu we no. Na so I just be. I no sabi, ado agbegwe, ado aweni, no, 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 no. I'll just tell you where you go wrong. Yes. So you see where your own craze dey now. Igbo and cigar and drink and come dey cry. Okay, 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 okay. You know, okay, okay, wey no even get time for you, wey no wan see, say, your okay, okay don go. Eh? And as you dey cry, dey talk say love oh, love oh, e go dey hurt you. You no fit take care of your children again. You see your own craze? You too now, you have to know say you don craze for that one too. You don craze. You just have to ekia o, ekia o, awekia o, awekia. Na craze. You dey hear me? Na craze. Eh? So as people don say advise you now for corner corner, you no say yeah. Me too, me too come see pour as me I dey craze like you. We be craze. Eh? Eh, I come pour am to you now to tell you say e no good. Stop to dey say okay, okay, I love am, love am. Wetin dey worry you? Eh, oh, mama like you. You no dey shame? Eh? As you tell me say I dey craze, I no dey shame. As you tell me say make I say me I no dey shame. So you understand me? So na that one. So you just have to, nobody should say we, no one should tell me say this, you no concern una. I have to clear everything here. You understand me? You don tell me say So as I don take una correct, as I don take your correction now, say I no go insult the father of my children again. I don stop. You understand me? I don stop. I no wan do all those things again. Ehen. You now, na God still bring me come Facebook. Maybe na for mission. So na the mission na me come still do. And so make all of us accept our mistake. Igbo, weed is not good. You understand me? If you come dey cry, I love am, I love am. Hey, come dey, you see as you dey open your leg for Facebook, your pants, everything, you craze too. You see, we have to learn. Because normal person no go fit talk to us. Na craze, craze. Na we go fit, we dey understand ourselves. You understand me? Ehen, so na him. So na me dey tell you now, say all those things wey you dey do, if you wan come do live video, wear something wey long, wey go cover your leg, you sit down well, talk. No be say you come dey say this one, okay, okay, I mean love and. No, you too, you see wrong, you too dey craze. So stop. As me don see stop for my side. So as I don thank you now, say you do well for my body. Now you come drive me enter house, say me I no dey ever. Because of Ashley, if I want to do my live video, I go remove Papa Ashley for our side. I go talk wetin I want talk, I go enter house. You do well for that one. If not be you, I for not take. I for not hear. The way you come dey talk am for public, I come dey shame. Say, oh my God, oh my God, is he talking to me? So now that one be your own. Make you too stop. Carry your children. You understand me? Train them well. Because all this thing wey you dey do, you leave the children for your husband. Now your husband go dey take care of the children, go dey bath them, dey do everything. Na craze dey worry you, babe. Craze. That one na pure madness. Na different different way. Now all of us dey get this craze, so different different matter. You understand me? No, my own no be like your own. My own na the father of my children I come dey craze with for Facebook, for live video. Your own na still different case. You understand me? Na craze. So wetin dey cause that thing for you? As you talk now, me, Mary daughter, I don realize. You know why I take am? Because I no dey take igbo. If to say I dey smoke igbo, I for don weed since. I go weed all throway. I say wetin? Me too, I go just see enter life. I don weed, I come dey curse you again. Say, ah, you dey craze. Na me dey talk to. No weed. So as you talk, I enter my head because I no weed. Eh? So make you just leave all those things. Just do am 1 week. You go just see everything go just clear, everything go normal. All those things wey you dey think say you no go fit stop. All these things wey you dey talk say, ah, na so, na so, you dey craze too the way you dey do. No topic. Na the way you dey do. All those talk, really, na craze. All those, yes, all those things wey you dey talk, so na craze. So nobody perfect. Me too, I craze when I come dey curse by the father of my children. If not be you yesterday night, I for not see, I for see dey say yes, I too much. I don curse am. On your money. Na craze as you talk. Na craze is not normal. You understand me? The father of my children, the children wey I born for am, I dey curse am. As you come come and say, if Ogun kill Harrison, Mary, Edo, Ogun go still kill you. Good. You just talk am well. Because if you not do like that, I for see the command come dey curse am. So you try well well. I praise you for that. So you too start to take those children from your husband. Start to dey do your mother duty. You know say as e dey hard. E no easy o. So me too now, I wan give you your own now. Listen o. E no easy o. Say you come take care of the children. You be the mother. You come do am the way you suppose do am. Hey, e no easy. Do am. Na your children, you have to do am too. Because if you leave them for your husband, na you dey craze like that. You need a psychologist, you understand? A psychologist, something like psychologist you need. Because you know a woman no fit dey as your husband go dey wash plate, dey clean children. You are crazy. You understand me? So na different different way we take dey craze. So you don't understand. So make we take am, make we take am. Me, I don cry, I cry as they throw me am for me, Papa Ashley, who was Ashley, wa me, wa mo, who wa me, who wa me, me na. I cry, I say, oh my God. You see, I realize my mistakes. I will not do it again. I thank you. So you take the children from your husband, do the housewife thing. You understand me now? You go do the housewife thing now. And all those igbo and smoking. If you die, you go enjoy this life again. You will say you like ekia ekia. Who will now go where you ekia? Venivi. Ekia where you where we bole sigani. You dey kill yourself, dey go. You no go know. You go say you dey answer the kill stress. Eh? If you no stop am, you still dey craze like that. Because me, I come tell una say make una stop igbo, stop all this time. I come out so with full force. Say, ah, Mary Edos, we must teach her. Mary Edos, I dey take my mistake fast fast sef. As God come to the world, come pour am for me. I don take since. I don, ah, fear no, shame no go even ever let me say, Papa Ashley, you dey craze for live video. I cannot do that again. Never. Because you said make I not do am again. So you understand? So you stop all this, okay, I love am. Hey, you come dey do for live video. I love, yeah, okay, I love, okay. You no go fit find one better guy. Stay with, eh? You dey craze. You dey talk say you are not married, you are not married, you are not married. But you dey with the father of your children for the same house. Wetin you dey talk? You see na the same craze. Na we still dey talk so. Eh? So abeg, make everybody just accept their craze. Make we just enter house. Eh? You fit just come out for Facebook, talk wetin you wan talk, talk responsible thing. Behave yourself as a mother wey you be. You understand me? Train your children. As in, no dey leave your children for the man, make the man dey do. No, you say me, when Papa Ashley dey house, he no dey do anything, na me dey do, or I no dey gree, because where you wan start? Go and see. So na him, my people, eh? So maybe you just try for my life. You just come cure me. Just how many minutes? 40 minutes. Just cure my madness. Eh? Madness wey too much people don tell me I no hear. You just cure am. Piam. Ina iga so iji u meve ni ve wakana. Iji wa wu. Aj. You see, I realize my mistakes. Eh? I just take am fast fast. You do well for my body. I for see the zuona. Eh? So you now, craze like me. Take care of your kids. No come dey gbegbe gbegbe gbegbe. You understand me? You dey hear me? There's nothing like I want to play a record. I don't do those shit. You understand me? You dey craze. If you not stop this thing, you dey craze like me too. You have to stop it. Just take good care of the children. No dey let your husband dey sweep. No dey let am dey wash. No dey let am dey dress the children. Wetin you come be? No, if to say you no dey craze, no be you be housewife. No be you be their mother. So make you too, if you no still learn, eh? If you no still learn, eh? You see say beg, eh? Me, I take your own advice as my craze colleague. I take your own advice. I take am fast fast. So you too have to take your own advice. Stop to say, okay, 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 oh, it's my love. Mary, just go and fall in love. You will know. Wetin dey worry you? You see your life and you say, me, I dey disgrace myself. Me, I dey craze. You, what of your children wey go come watch that kind thing for YouTube tomorrow? With you, all of us, we dey craze. You see now? So stop it. Please, as I dey talk am to the world now, make you too dey cry. Make you say, hey, Mary, don't talk truth. I go, yes, because I know people dey come live, dey come call the father of my children. No dey worry me na craze. So I take, I don stop. I don stop. So make you no come dey smoke igbo now, dey talk. Na me just dey talk. Ooh. Throw away that igbo for your hand. Throw away am. Igbo bio mercy. Bio mercy. Me wey I come dey tell una say make una stop igbo, make una stop igbo, e no good, igbo no good. And me, I get my own o. Me, I get my own. Me wey I just dey call the father of my children. I come dey tell una say make una no smoke igbo again. Wa ma bere ge, na say the craze, craze, you see? You see life? Me say make una stop igbo. Me say me, I don stop to dey smoke cigar, no alcohol, nothing. Eh? I no remember say one still dey wey I say dey craze every day again for social media. Ogun Ogbarisi, Arisi dey craze, Arisi dey mad. I no know say that one still dey. Beg egba no one for. So now I come from here, still tell you now say, now make I come still tell you now say all those things, we have to stop it. We have to stop it. You understand me? Cigar, you dey kill your lungs, you go die, you go quick die. Now me, you say, ah, now she go give me advice. I beg, I will advice. You can't give. Je vais t'appeler. Je vais t'appeler. Anybody that will come and be telling me, me and Celeste, me and this, you stop. It's not your problem. You followers. What is your problem? Go and mind your business at home. Let me finish what I want to say. If you talk, I will block you. You understand me? You talk anything I don't like, I will block you. You are out of here. So that is it, Ivie. You have to stop. You have to take my own advice also and stop to the craze. You understand me? Let people hear of you good. Let people say, ah, this woman, ah, God, she don really change. Me too, I don change. I no go curse the father of my children again for live video. Yes, you try me, I no go curse again. So, silence, silence, so now say, the Igbo way, see the Igbo, the way Igbo dey worry silence, be say, you silence, so now say, you gather all the people, all the people gboro, all the people bad, bad things, go, you come gather am, gather am put for table. You go come tie weed, you come take am. You come start to dey disgrace them. To dey disgrace them, go dey come dey happy, you dey disgrace them, go dey disgrace them. When you don finish the live video now, you will come dey advise me, say make I no curse Papa Ashley again, say less so for live video. You say I dey craze. Say make I no curse Papa Ashley again. You say I dey craze. I don accept. Yes, I be dey craze. I hands up. I no do again. I no curse Papa Ashley again. Lie, lie. I no go come dey just sit down dey say, "Omi ogbo o," e no go happen again. Because now, na Ivie come stop, and na you with Ivie, una don laugh me for back, una don talk am. So me dey tell you now, say, let's go dey talk, say, you dey advise me, say make I no talk again. You say less. Stop to dey gather people matter wey no good. Wey you know say if dem hear this, dem fit, like me now, if I hear my matter, Wey no good. And na make me come quickly tell dem say I go work o, I go work for 6 months ago. I be dey for inside shit. I know say I no talk am the way e take be. Na you fit talk am anyhow. People no. So I talk am the way dem go take understand am step by step. So e no good. You gather people, you come dey replay am. Talk am to the world, not even to their phone. You understand me? So wetin dey cause all those things? You think say na just you, yes, the word queen. Na igbo. Na igbo dey cause am. Na only person wey don die, na dem no fit talk to for this life. Una talk to me, talk to me, talk to me, I no hear. But no una come, when if come pour am for live video, come insult me well well. The way wey dem gbemi agunme ya ye. Ina edo ye fun. Ime ira tie ma ya. Iye le o, if you una say wetin if you talk for my body, if you go dey curse me. You understand me? He pay me. I don realize my mistake. So now, Stainless, na your turn. You wey you go just gather people matter. You go just start to dey throw am gboa, gboa everywhere. Come dey see people come dey say yes. Do you think it's a good thing? You no know say na craze. You no know say na craze too, like me, wey I be the craze dey cause Papa Ashley before dey cause am. Na craze. Stainless, make you stop to dey weed. You understand me? If you stop weed, you understand me? Or all this, na weed first, because cigar na you no dey like cigar. Thank God. If you just stop this weed, everything go just, oh my God, you go see, eh? All those 2K people wey dem dey watch you go come be 3K, man. Just take my word, if you go fit. Because una say I dey craze, but una craze pass me. All of us, three of us, we dey craze together. Big time craze with different different manner, with different different style, you know. My own, I just see craze with different level. If your own craze with different different level, it's not like song. You see? Yes, I don't want to block you, but this question that you're asking, the question is not good because you just come, you don't know what I have been saying since. Don't, if you want, you can watch the video from the beginning, okay? Don't come and be writing stupid things here. You no dey shame. Eh, una no fit, una wey be the followers, una dey put fire, fire for inside the things. Na una, na una. If dem reach where una dey sleep, e no even good. Make sono sono. We wey dey live video, una come dey think say na we no good. Una come dey run dey follow us for now. You no even better rich person. Yeah? So make I talk to my people. No be you I dey talk to, abeg. No let me forget wetin I dey talk. Ehen. So Stainless, e dey everybody, but you wey dey talk say make I no dey curse the father of my children again, say una dey come dey talk say I dey craze. You too, you dey craze. Stainless, you dey craze, so dey carry people matter. You just start to dey curse person wey big old man, you just dey curse am, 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 curse am, just useless and boy. Eh? If you no smoke weed, you go fit do am. Talk truth. Talk truth. You no go fit. That is why you have to stop the weed. If you stop weed, you do other, but I know no be me go tell you something wey you go do, because you no be small pikin. You know wetin you go use your life take do. Your better life, you know wetin you go do with your better life. Everything go come mend, everything go good. You know, no be me go tell you Stainless wetin you go do with your life. No be me go come dey advise you. But as una talk say me, I dey craze, say I come dey curse the father of my children, I no dey shame, I'm in love. Eh? If you need to curse me well well, eh? So So, Bright Terry, no come dey, I no get all day for here. When tana. Eh? Then when I said that the way he message to me. Eh, Bright Terry. Ya block you, eba. So, na him. So make you stop to dey gather people matter, dey come dey talk am, dey ring bell put say yes, you no fit do. If you come die now nko, you no know say with one bullet you go just die. E don just set you up. Eh? You no know say Odawa Agbonrie. If to say if you no come quickly tell me this thing now, eh? As I for take learn now. Say me I no dey curse the father of my children for public again, for the world. As I for take learn. So me, you and you dey join Genevieve dey talk say Mary Edoz dey craze. So you two, Genevieve don finish. So Stainless, you too, you dey craze. To just dey carry people, you just dey come dey open their yansh. When you get better thing wey you go fit take use your talent take do. Eh? Hey, you see now, see the same craze we dey talk. We still need psychiatric. We still have to go to psychiatric, but instead of us to go to psychiatric, make we use our head. Make people no come dey laugh us too much again. Everybody dey craze. Somebody wey no dey craze for im life. Everybody get their own everything, everything, everything. So we have to. We dey talk say, "Wa, me, we are what me." Mary Edo, stop to dey. I say, wait, why you go talk to me like that? I say, brother, one, abeg, stop am. Wetin? I say, I be gboro. Amen, many human. Unta. If you never go talk, abeg, if you never stop, I carry, I block am. I say, ah, how you go dey talk to me like that? This, that. See wetin she dey do. You know? And me, I dey blame if you never say, see wetin happen to am. Say ogbalegbe, something like that. Eh? Me dey talk say me too much. Yes, I too much. Me no know say my own na wowo to just come out for live video for father of four children. Wazu Harrison, èmi ò gbọ́ ẹ. Harrison, you are crazy. Harrison, you are mad. Which craze pass that one? Which craze pass that one? I dey ask people now. Now they answer. Na craze na. And if you need come tell me say you dey craze, oh, Mary Edosi, man, oh, hey, Mary Edosi la white, Ebony Ashley. No be there I come say, hey, na true if you need talk, oh. Eh? So stainless, if you need, I don give you your own. Na stainless your own I be dey. Hmm? So this one no be say we come dey kill ourselves, we come dey fight. No need. You understand me? Na just the truth we just tell ourselves. This one no be say gboro, ah, I go deal with am. Na me Mary Edosi dey talk. Ah, why me not deal with Ivie say na me, ah? When Ivie just tell me the truth wey dey worry me. When Ivie just tell me say Mary Edosi wa pa na pa na. Iya wo we wo gari we wo da. So you see, Ashley. So na him. So my people, una see say una wanna dey clap, dey follow us. Say wa ogbe. Because me, I don realize my mistake. Na for Ivie own, make she realize her mistake, make she come sit down dey talk better thing. And na for Stainless own, make she realize her mistake, make she no come dey ring bell for people head again. Innocent soul like that. So na him, my people, I no come here come laugh anybody. I dey happy as I dey here because I be like person wey dem remove something for inside body. Yes, through Ivie mouth. Eh? Ona gele gbudiano ri omeni. Emi na do gbo wa zebe omeme colleague. Eh. So na him, me, I don realize my mistake. Na make una still realize una mistake. The earlier the better for all of us. So na him, me, I no dey lie. My own na when over ya woman. Na him make all those things wey Ivie say I go talk liar. Na lie. Na him make when I come dey swear, come pain Ivie, say why I go use my children head. Oh my God. You understand me? E pain am. E pain am well well. So you understand me? I dey go so. So Stainless, this one no be say you come go dey say, Mary Edosi, ah, wetin you, me, I no just talk all those things. You understand me? This one na just say make we listen to ourselves. Make we just listen to ourselves because una no gather dey talk say na Mary Edosi dey craze. Everybody dey craze. Una own dey una body. Me, I dey craze. I come dey call the father of my children for public, which Ivie said is not good. Which una gang up, all of una laugh me well well before Ivie come out, come say Mary Edosi wa zua, wa ho wa umeme na wa ije me Mary Edosi pa. Nya obi ebo, obi ebo agari, obi ebo da. Ivie na mi ekwe, nebe Mary Edosi wa pa very oni. Ah, Ivie come out, Ivie to for you, you too much. You understand me? You try well well. Okohin. So Ivie, take care of your children. Stop to smoke igbo. Stop to from one boy to another boy. You understand me? Carry one. You understand? My own, when I already, all those things wey you talk say they come dey do me for here, nobody. 6 months, I no do. E make kind pay for here. When I go ready, I go still bring am come out for live video. Say, "Man, I don get man, no, I don get man." Now I no want. Yeah? So the only advice wey I take, say, make I no ever take my children head take swear for any nonsense again. And make I no come dey call the father of my children for public again to the world. It doesn't worth it. It's not good. So I take am well well. So make you too stop igbo and to dey talk say Okeke, I love Okeke, I love Okeke. Yeah, maybe just go and fall in love. Yeah, wene mo we me he. Ehe, atasin. We be me, ehe, atasin. And this video go go YouTube. Your children come dey see as you talk say your Okeke, I love, I'm in love. Atasin, not the love again. Let him go. Yes. Say no. You understand me? So face your children. If na to say you don't want the father of your children again, we no be oyibo. Carry your children comot, go rent house. Yes, rent house. Make you with your children dey. You understand me? Do like a woman. Me, I don be single mother from the day one. That single mother, e no even pay me. E no pay me. E no pay me. Na me start, na me just say I wan do am. You understand? Because he no dey stay. We just talk and say he go dey travel. Me, I go dey look children. You understand me? Yes, and I know say I wan born, and I born the four for am. I just purposely do am. Na wetin I want. You understand me? I want am because I no come fit talk say, see as e be o, you no dey even dey stay for house. Me, I carry another man, me I born. No. Man and man, you leave this one, go marry another, born for another one. Na still the same thing. You dey come be different father. Na make I stay. So there's no need when I take dey laugh me. All those things no freak me. The only thing, if wey you talk, wey pay me, wey I come know say I dey really be the craze. E matter, and you come dey call the father of my children for the whole world. Harrison, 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 Papa Ashley, Papa Ashley, Papa Ashley. You do well for my body. If to say I fit carry gift come send for you, I for do am. Because if to say no be that video wey dem come come tell me I come look, I for never still realize my mistake. As I dey curse my man wey I born four children for. Na craze be that. You do well, my lady. You too fine. Oh, mwah. You forget say you come dey remove eyeglass yesterday. You no wan do am, you know? You come dey pain yourself. Mere those. I know. You try. You understand? I watch all. Na me dey put red head. Na me be dey put red head. Dey talk say, na me even write am say, please share this video. Na me. You understand me? So I no sabi hide anything. Na so I just be. So vie ni vie, take care of your children. You no want your husband again. You no want to talk all those shit because you dey craze, you dey mad. Who dey worry you? No come dey talk all those shit again to the world say you dey, I don marry, but you dey with man. If you want, make we believe, make we just forget. Carry dem comot, go rent apartment, dey for your own, make the man dey your own. You dey craze. You wan go psychiatric house? You dey mad. Take my word, man. So na so you reach. Stainless, you come. You wey you uya ukpu, you come dey talk say you wan kill this one, you wan do this one. You go. I don't want talk all those things. You understand me? Stop to dey gather people matter. E dey pain. You don't know. If person come talk your own story, you go like am. Eh? Wetin I know, oh, wetin God go take save me for this thing, eh? Wey God use take do so, eh? The first day when you wan open Monica nyash about native doctor, na me be the first person wey call you. I come say, don't do that. But because you dey craze, you go, you no hear. So you come dey talk say me, me just I dey craze, I dey call the father of my children. Me, I don realize my craze. I no go curse again, my papa Ashley. I no go even curse my followers again, sef. Any followers wey comment bad thing for me, I go block am. Yes, now I no know before Prince Jolly. I will know because as a teme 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 make na ita say all the whoa, you go see, na truth o. Na him Bienivie do yesterday. He know say maybe ah, and Bienivie no even know say e go touch me. He go say hey, she go come out come curse me for where? He give here. It a ofana manya me no be jeme o. Hell, eh? It take war. So na him. So Stainless, you get too much. You don popular. You don be star, superstar. You no know. You no know. You know why you no know? Igbo. Because the igbo no good for your body. Because you be person wey quiet. You quiet. You no dey for all those kind yeah thing. You too nice. So when you come take the igbo, then now you come dey, now then you come get power take dey do all those things wey you dey do. You come dey do all those things wey you dey do. You come dey curse them. No be you, no be you. So na craze like me. So make we no just go dey look for doctor. Make we just realize our mistake. Make all of us, make we follow our talent. Yeah. Make we no come use igbo or craze come take spoil something wey God give us for free like that. Because to sit down for social media come dey talk, no be easy thing, man. E no easy. So I'm proud of myself. If you think it's easy, that you think I'm crazy, you come and do it. Do it. Show the world that you are this. Oh yeah, sit down. Hello, viewers. Here you go fit. No, no fit. So I'm proud of myself. So we are proud of ourselves. So make we use am well before dem come dey say, "Hey, yeah, me, ban. Yeah, me, ban." So if Genevieve don help me, me, I no go curse the father of my children again. E don finish. So Genevieve, dey take care of your children. No dey let your husband dey cook and to dey baff children. No dey do am again. So you dey craze like that if you dey leave am. Come dey say, "I love, I'm in love. Oh, I'm in love." Yeah. You dey craze. So stop all those things. Make those craze finish. So na so I see am. Say let's stop to dey tie igbo, dey come dey, when you high finish, come dey ring bell, dey talk say, "Yes, this person." Ashley, please now. Yes na, why I no talk like this? Na Genevieve, na him help me. If to say she no come talk to me like that, say, "Hey, this Mary, Mary, those wey no dey hear word, make I give back." I for no hear word. I go say, "Oga King." I go say, "Yes, na me." I no know say I dey craze. Person wey normal fit come and come dey curse the father of him four children. You no go fit, na craze. So I don realize my craze. My followers, I go dey curse all of them. You are mad, you are this. Instead of me to curse you, I go just block you. You no go hear craze or mad for my mouth. You understand? Na if you need, na still help me for that one. Na so I for do, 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 do. Na me don put myself for social media after, all the, you go just enter inside water like that. No, I no go fit take that kind thing. I rather come repair am well well so that I fit dey talk. If I wan do better thing, I go talk am. C'est quoi? Hein? Tu as fait pipi? D'accord. So, na him, my people. So, everybody dey our body. Yeah, good evening. So, na him. Me, I sabi talk truth well well. Ashley! Eh? Yeah. If Genevieve don talk all yesterday, no be you this beautifully wey come dey run, dey follow us, dey clap for here, dey clap for that side. No be you come tell me. None of una fit tell me for here. Na my friends, my colleagues dem. C'est quoi? Tu as quoi? Tu as quoi? Tu veux faire pipi? Va faire ton pipi. D'accord? So, no, I go block. That is what I will be doing. You understand me? If anybody insult me, that I don't like the way the insult goes, I will block the person. You understand me? Yes. Na so you reach. So, make I no fit tell anybody say, "See wetin you come dey do with your life for Facebook." But make we first repair ourselves first before we go dey come out, come dey talk. Na that one I see. Ehen. Make your house good before you come out, come dey advise other people. Me, I no come dey come out again, come dey curse, dey curse, dey curse the father of my children. I will not do that again. Me, I be very fast learner. Ehen. So, na so anybody wey get something wey you wan tell me, So na so e reach, my people. Ehen. I don leave una, una do well. Na that one I wan talk. So if you need vie, I thank you very much. So I hope you hear wetin I talk. So no be only me dey craze, all of us we dey craze. You understand me? It's earlier the better you realize that you are crazy, better for you. Bye bye. You go know, but everywhere just come scatter. Me dey look like this. So now, if Genevieve come say, ah, since Mary Edo don, since Genevieve come dey, if Genevieve, I talk am say igbo no good o. Ma bere agbon wenia. All wetin you talk, all those lie, I no take am. The place where I pick, where you take give me, the way you give me injection, now I wan tell you so. Where you really give me injection, I go say, yeah, I no dey gree. You come, when you say, I dey craze say I come dey curse the father of my children for live video. I go dey curse am, dey curse am, I no dey shame. Ogun Harrison o, Harrison you dey mad o, Harrison this o, Harrison don run o, Harrison don this o. Babe, I take that word, I take am. I come say, hey, when I come dey see say Jennifer dey talk, I come say, yeah, so na so me I dey talk am. Hey, I say Jennifer, hey, you no dey shame, stupid Mary Edos. You are a crazy woman, you are mad. You are, hey, when person dey tell you say you dey craze for public to the whole world, na then you go know say, na then you go pick something. When person dey tell you for phone say, ah, babe, you don do now, no dey talk that, no dey do all those kind thing again. Like say friend, you no dey sweet, we no go hear. We no go hear. So now when Jennifer come dey talk am for Facebook yesterday, dey curse me for the whole world. Dey shout, dey say, "Jennifer, dey talk to meme, ya gwale doctor." I come say, hey, na true she dey talk o. Hey, na truth o. As I just carry the father of my children come out, come just dey curse am for public. I come say, Ivie try for this one. Say yes, Ivie don give, ah, Ivie really do well for this thing wey she tell me so. As I come watch that live video, if it no be my followers, my fans, wey dem come call Mary Edos, I for no, I for say abeg. When me come see Ivie dey flow the thing, the way me dey talk, hey God, I come say Jennifer don kill me o. So na so me I take dey curse Papa Ashley, my own man wey me born children for. He Jimmy, I come say, chey, I dey really dey craze so. Oh yeah. Wey e come pay me again, e come say, why I go fit use my own pikin take dey swear say I no do something? And if you know say the thing, if you too get sense, if you know say the thing na lie, eh? As me, I come swear with my children, e come pain you. You know say the things na lie. As me come use my children take swear, e come pain you. Na then you come vex for me say, no, I no have to swear with my children head. Ah, if you try, oh, you try, oh yeah. You have to sleep. It's yes. It's yes. Sef, because una no gather dey talk say na Mary Edos dey craze. Everybody dey craze. Una own dey una body. Me, I dey craze. I come dey curse the father of my children for public, which Ivie said is not good. Which una gang up, all of una laugh me well well before Ivie come come out, come say Mary Edos wa zua, wa ho wa umeme na wa ije me Mary Edos pa. Ya obi ebo, obi ebo agari, obi ebo da. Ivie na mi ekwe, nebe Mary Edos wa pa very oni. Ah, Ivie come come out. Ivie to for you, you too much. You understand me? You try well well. Okohin. So Ivie, take care of your children. Stop to smoke igbo. Stop to from one boy to another boy. You understand me? Carry one. You understand? My own, when I already, all those things wey you talk say they come dey do me for here, nobody. 6 months, I no do. E make kind pay for here. When I go ready, I go still bring am come out for live video. Say, "Man, I don get man." No, I don get man. Now I no want. Yeah? So the advice, the only advice wey I take, say, make I no ever take my children head take swear for any nonsense again. And make I no come dey curse the father of my children for public again, for to the world. It doesn't worth it. It's not good. So I take am well well. So make you too stop igbo and to dey talk say, "Okay, okay, I love, okay, okay, I love, okay, okay." Yeah, maybe just go and fall in love. Yeah. We me mo, we me he. Me. Atasi. We me, atasi. And this video go go YouTube. Your children come dey see as you talk say, "Okay, okay, I love, I'm in love." Atasi. No dey love am again. Let him go. Yes. Say no. You understand me? So face your children. If na to say you don't want the father of your children again, we no be oyibo. Carry your children comot, go rent house. Yes. Rent house, make you with your children dey. You understand me? Do like a woman. Me, I don be single mother from the day one. That single mother, e no even pay me. E no pay me. E no pay me. Na me start, na me just say I wan do am. You understand? Because he no dey stay. We just talk and say he go dey travel. Me, I go dey look children. You understand me? Yes, and I know say I wan born and I born the four for am. I just purposely do am. Na wetin I want. You understand me? I want am because I no come fit talk say See as e be o, e no dey even dey stay for house. Me, I carry another man, me, I born. No. Man and man, you leave this one, go marry another, born for another one, na still the same thing. You dey come be different father, na make I stay. So there's no need when I take dey laugh me. All those things no freak me. The only thing, Very Very, wey you talk, wey pay me, wey I come know say I dey really be the craze. E matter, and you come dey call the father of my children for the whole world. Harrison, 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 Papa Ashley, Papa Ashley, Papa Ashley. You do well for my body. This was how no topic. Now the way you dey do, all this, all those talk, really, na craze. All those, yes, all those things wey you dey talk, so na craze. So nobody perfect. Me too, I craze when I come dey curse by the father of my children. If not be you yesterday night, I for not see, I for still dey say yes, I too much. I don curse am. On your money. Na craze as you talk. Na craze is not normal. You understand me? The father of my children, the children when I born for am, I dey curse am. As you come come and say, if Ogun kill Harrison, Mary, Edo, Ogun go still kill you. Good. You just talk am well. Because if you not do like that, I for see the command come dey curse am. So you try well well. I praise you for that. So you too start to take those children from your husband. Start to dey do your mother duty. You know say as e dey hard. E no easy o. So me too, I wan give you your own now. Listen o. E no easy o. Say you come take care of the children. You be the mother. You come do am the way you suppose do am. Hey, e no easy. Do am. Na your children, you have to do am too. Because if you leave them for your husband, na you dey craze like that. You need a psychologist, you understand? A psychologist, something like psychologist you need. Because you know a woman no fit dey as your husband go dey wash plate, dey clean children. You are crazy. You understand me? So na different different way we take dey craze. So you don't understand. So make we take am, make we take am. Me, I don cry, I cry as they throw am for me, Papa Ashley, who wa do, I don't Ashley, wa me, wa mo, who wa me, who me, me na. I cry, I say, oh my God. You see, I realize my mistakes. I will not do it again. I thank you. So you take the children from your husband, do the housewife thing. You understand me now? You go do the housewife thing now. And all those igbo and smoking. If you die, you go enjoy this life again. You will say you like ekia ekia. Who will now go where you ekia? Venivi. Ekia where you where even we bullet and you dey kill yourself, dey go. You no go know. You go say you dey answer the kill stress. Eh? If you no stop am, you still dey craze like that. Because me, I come tell una say make una stop igbo, stop all this time. I come out so with full force. Say, ah, Mary Edos, we must teach her. Mary Edos, I dey take my mistake fast fast sef. As God come to the world, come pour am for me. I don take since. I don, ah, fear no, shame no go even ever let me say, Papa Ashley, you dey craze for live video. I cannot do that again. Never. Because you said make I not do am again. So you understand? So you stop all this, okay, I love am. Hey, you come dey do for live video. I love, yeah, okay, I love, okay. You no go fit find one better guy. Stay with, eh? You dey craze. You dey talk say you are not married, you are not married, you are not married. But you dey with the father of your children for the same house. Wetin you dey talk? You see, na the same craze. Na we still dey talk. So, na im my people, eh? So maybe you just try for my life, you just come cure me. Just how many minutes? 40 minutes, just cure my madness. Eh? Madness wey too much people don tell me, I no hear. You just cure am. Piam! Ina iga so iji u mevenive wakana. Iji wa wu. Aj. You see, I realize my mistakes. Eh? I just take am fast fast. You do well for my body. I for see the zuona. Eh? So you now, craze like me. Take care of your kids. No come dey gbegbe gbegbe gbegbe. You understand me? You dey hear me? There's nothing like I want to play a record. I don't do those shit. You understand me? You dey craze. If you no stop this thing, you dey craze like me too. You have to stop it. Just take good care of the children. No dey let your husband dey sweep. No dey let am dey wash. No dey let am dey dress the children. Wetin you come be? No, if to say you no dey craze, no be you be housewife, no be you be their mother. So make you too, if you no still learn, eh? If you no still learn, eh? You see say beg, eh? Me, I take your own advice as my craze colleague. I take your own advice. I take am fast fast. So you too have to take your own advice. Stop to say, okay, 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 oh, it's my love. Mary, just go and fall in love, you will know. Wetin dey worry you? You see your life and you say, me, I dey disgrace myself. Me, I dey craze. You, what of your children wey go come watch that kind thing for YouTube tomorrow? With you, all of us, we dey craze. You see now? So stop it. Please, as I dey talk am to the world now, make you too dey cry. Make you say, hey, Mary, don't talk truth. I go, yes, because I know if you dey come live, dey come the father of my children. No dey worry me na craze. So I take, I don stop. I don stop. So make you no come dey smoke igbo now, dey talk. Na me dey just dey talk. Ooh. Throw away that igbo for your hand. Throw away am. Igbo bio mercy. Bio mercy. Me wey I come dey tell una say make una stop igbo, make una stop igbo, e no good, igbo no good. And me, I get my own o. Me, I get my own. Me wey I just dey cut father of my children. I come dey tell una say make una no smoke igbo again. Wa ma beg again. Una say wetin Bienivie talk for my body. If Bienivie go dey curse me. You understand me? He pay me. I don realize my mistake. So now, Stainless, na your turn. You wey go just gather people matter. You go just start to dey throw am gboa, gboa everywhere. Come dey see people come dey say yes. Do you think it's a good thing? You no know say na craze. You no know say na craze too, like me, wey I be the craze, dey curse Papa Ashley before, dey curse am. Na craze. Stainless, make you stop to dey weed. You understand me? If you stop weed, you understand me? Or all this, na weed first, because cigar na, you no dey like cigar. Thank God. If you just stop this weed, everything go just, oh my God, you go see, eh? All those 2K people wey dem dey watch you go come be 3K, man. Just take my word, if you go fit. Because una say I dey craze, but una craze pass me. All of us, three of us, we dey craze together. Big time craze with different different manner, with different different style, you know. My own, I just see craze with different level. If your own craze with different different level, it's not like song. You see? Yes, I don't want to block you, but this question that you're asking, the question is not good, because you just come, you don't know what I have been saying since. Don't, if you want, you can watch the video from the beginning, okay? Don't come and be writing stupid things here. You no dey shame? Eh, una no fit, una wey be the followers, una dey put fire, fire for inside the things. Na una, na una. If dem reach where una dey sleep, e no even good. Make sono sono. We wey dey live video, una come dey think say na we no good. Una come dey run dey follow us for nyash. You no even better reach person. Yeah? So make I talk to my people. No be you I dey talk to, abeg. No let me forget wetin I dey talk. Ehen. So Stainless, e dey everybody, but you wey dey talk say make I no dey curse the father of my children again, say una dey come dey talk say I dey craze. You too, you dey craze. Stainless, you dey craze, so dey carry people matter. You just start to dey curse person wey big, old man, you just dey curse am, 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 curse am, just useless and boy. Eh? If you no smoke weed, you go fit do am. Talk truth. Talk truth. You no go fit. That is why you have to stop the weed. If you stop weed, you do other, but I know no be me go tell you something wey you go do, because you no be small pikin. You know wetin you go use your life take do. Your better life, you know wetin you go do with your better life. Everything go come mend, everything go good. You know, no be me go tell you Stainless wetin you go do with your life. No be me go come dey advise you. But as una talk say me, I dey craze, say I come dey curse the father of my children, I no dey shame, I'm in love. Eh? If you need to curse me well well, eh? So na there be your craze. You too, you have to hear me. Me now, I don hear you. You come curse me. Mary Edos, you are crazy. Mary Edos, oh, Mary Edos need the psychiatric, oh, doctor. Mary Edos, you must go to hospital. Eh, me, I don take your own. If you any view, make we take ourselves, oh. So you dey understand now? So una dey understand. So even if you me, I don correct myself now. I no fit come out for public again, come dey curse the father of my children. That one don clear, clear, don finish. You understand me? Because me, say person go dey do something wey no good, eh? I just say yes, it's okay. Yeah, I go talk. Go call my mama, ask am. Call my family. You know say I'm married, those be no ni be. They will say if you just, for instance, my sister will just come and go say see wetin the other sister. My sister will come dey curse the other of my sister to me. I go if I na so I just be. I no sabi ado agbegwe ado aweni. No, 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 no. I'll just tell you where you go wrong. Yes. So you see where your own craze dey now. Igbo and cigar and drink and come dey cry. Okay, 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 okay. You know, okay, okay, we no even get time for you. We no wan see. Say, your okay, okay, don go. Eh? And as you dey cry, dey talk say love oh, love oh. E go dey hurt you. You no fit take care of your children again. You see your own craze? You too now, you have to know say you don craze for that one too. You don craze. You just have to ekia o, ekia o, awekia o, awekia. Na craze. You dey hear me? Na craze. Eh? So as people don say advice you now for corner corner, you no say yeah. Me too, me come see pour as me I dey craze like you. We be craze. Eh? Eh? I come pour am to you now to tell you say e no good. So to dey say okay, okay, I love am, love am. Wetin dey worry you? Eh, oh, mama like you. You no dey shame? Eh? As you tell me say I dey craze, I no dey shame. As you tell me say make I say me I no dey shame. So you understand me? So na that one. So you just have to. Nobody should say we. No one should tell me say this. You no concern una. I have to clear everything here. You understand me? You don tell me say. So as I don take una correct, as I don take your correction now, say I no go insult the father of my children again. I don stop. You understand me? I don stop. I no wan do all those things again. Ehen. You now, na God still bring me come Facebook. Maybe na for mission. So na the mission na me come still do. And so make all of us accept our mistake. Igbo, weed is not good. You understand me? If you come dey cry, I love am, I love am. Hey, come dey, you see as you dey open your leg for Facebook, your pants, everything, you craze. Love o, e go dey hurt you. You no fit take care of your children again. You see your own craze? You too now, you have to know say you don craze for that one too. You don craze. You just have to ekia o, ekia o, awekia o, awekia. Na craze. You dey hear me? Na craze. Eh? So as people don say advice you now for corner corner, you no say yeah. Me too, me come see pour as me I dey craze like you. We be craze. Eh? Eh? I come pour am to you now to tell you say e no good. So to dey say okay, okay, I love am, love am. Wetin dey worry you? Eh, oh, mama like you. You no dey shame? Eh? As you tell me say I dey craze, I no dey shame. As you tell me say make I say me I no dey shame. So you understand me? So na that one. So you just have to. Nobody should say we. No one should tell me say this. You no concern una. I have to clear everything here. You understand me? You don tell me say. So as I don take una correct, as I don take your correction now, say I no go insult the father of my children again. I don stop. You understand me? I don stop. I no wan do all those things again. Ehen. You now, na God still bring me come Facebook. Maybe na for mission. So na the mission na me come still do. And so make all of us accept our mistake. Igbo, weed is not good. You understand me? If you come dey cry, I love am, I love am. Hey, come dey, you see as you dey open your leg for Facebook, your pants, everything, you craze too. You see, we have to learn. Because normal person no go fit talk to us. Na craze, craze. Na we go fit, we dey understand ourselves. You understand me? Ehen, so na him. So na me dey tell you now, say all those things wey you dey do, if you wan come do live video, wear something wey long, wey cover your leg, you sit down well, talk. No be say you come dey say this one, okay, okay, I mean love and. No, you too, you see wrong, you too dey craze. So stop. As me don see stop for my side. So as I don thank you now, say you do well for my body. Now you come drive me enter house, say me I no dey ever. Because of Ashley, if I want do my live video, I go remove Papa Ashley for her side. I go talk wetin I want talk, I go enter house. You do well for that one. If not be you, I for not take. I for no hear. The way you come dey talk am for public, I come dey shame. Say, oh my God, oh my God, is he talking to me? So now that one be your own. Make you too stop. Carry your children. You understand me? Train them well. Because all this thing wey you dey do, you leave the children for your husband. Now your husband go dey take care of the children, go dey bath them, dey do everything. Na craze dey worry you, babe. Craze. That one na pure madness. Na different different way. Now all of us dey get this craze, so different different matter. You understand me? No, my own no be like your own. My own na the father of my children I come dey craze with for Facebook, for live video. Your own now, Ogun Ogbarisi o, Harrison dey mad o, Harrison this o, Harrison don run o, Harrison don this o. Babe, I take that word, I take am. I come say, hey, when I come dey see say Jennifer dey talk, I come say, yeah. So na so me I dey talk am. Hey, I say Jennifer, hey, you no dey shame? Stupid Mary Edos. You are a crazy woman. You are mad. You are, hey. When person dey tell you say you dey craze for public to the whole world, na then you go know say, na then you go pick something. When person dey tell you for phone say, ah, babe, you don do now. No dey talk that. No dey do all those kind thing again. Like say friend, you no dey sweet. We no go hear. We no go hear. So now when Jennifer come dey talk am for Facebook yesterday, dey curse me for the whole world. Dey shout, dey say, "Jennifer, dey talk so meme, ya gwale doctor." I come say, hey, na true she dey talk o. Hey, na truth o. As I just carry the father of my children come out, come just dey curse am for public. I come say, Ivie try for this one. Say yes, Ivie don give. Ah, Ivie really do well for this thing wey she tell me so. As I come watch that live video, if it no be my followers, my fans, wey dem come call Mary Edos, I for no, I for say abeg. When me come see Ivie dey flow the thing, the way me dey talk, hey God, I come say Jennifer don kill me o. So na so me I take dey curse Papa Ashley, my own man wey me born children for. He Jimmy, I come say, Jay, I dey really dey craze so. Oh yeah. Wey e come pay me again, e come say, why I go fit use my own pikin take dey swear say I no do something? And if you know say the thing, if you too get sense, if you know say the thing na lie, eh? As me, I come swear with my children, e come pain you. You know say the things na lie. As me come use my children take swear, e come pain you. Na then you come vex for me say, no, I no have to swear with my children head. Ah, if you try, oh, you try, oh yeah. You have to sleep. It's yes. It's yes. So now when the video come dey talk, you go dey curse your followers. Eh? I come say, na truth o. Why I go dey curse my followers like that? The people wey dey come watch me, I say dey curse them. I come say, ah, babe, this babe don catch me o. This babe, ah, this babe na truth o. Na I dey craze o. If no be craze, why I go just carry my all this, na weed first? Because cigar na you no dey like cigar. Thank God. If you just stop this weed, everything go just, oh my God, you go see, eh, all those 2K people wey dem dey watch you go come be 3K, man. Just take my word if you go fit. Because una say I dey craze, but una craze pass me. All of us, three of us, we dey craze together. Big time craze with different different manner, with different different style, you know. My own, I just see craze with different level. If your own craze with different different level, it's not like song. You see? Yes, I don't want to block you, but this question that you're asking, the question is not good because you just come, you don't know what I have been saying since. Don't, if you want, you can watch the video from the beginning, okay? Don't come and be writing stupid things here. You no dey shame? Eh, una no fit, una wey be the followers, una dey put fire, fire for inside the things. Na una, na una. If dem reach where una dey sleep, e no even good. Make sono sono. We wey dey live video, una come dey think say na we no good. Una come dey run dey follow us for nyash. You no even better reach person. You hear? So make I talk to my people. No be you I dey talk to, abeg. No let me forget wetin I dey talk. Ehen. So say less. E dey everybody, but you wey dey talk say make I no dey curse the father of my children again, say na dey come dey talk say I dey craze. You too, you dey craze. Say like you dey craze, so dey carry people matter. You just start to dey curse person wey big old man. You just dey curse am, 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 curse am, just useless and boy. Eh? If you no smoke weed, you go fit do am. Talk truth. Talk truth. You no go fit. That is why you have to stop the weed. If you stop weed, you do other, but I know no be me go tell you something wey you go do, because you no be small pikin. You know wetin you go use your life take do. Your better life, you know wetin you go do with your better life. Everything go come mad, everything go good. You know, no be me go tell you stainless wetin you go do with your life. No be me go come dey advise you. But as una talk say me, I dey craze, say I come dey curse the father of my children, I no dey shame, I'm in love. Eh? If you need to curse me well well, eh? So So, Bright Terry, no come dey, I no get all day for here. Winter now. Eh? Then when man said that the way to mess and 12. Eh, Bright Terry? Ya block you, eba. So, na him. So make you stop to dey gather people matter, dey come dey talk am, dey ring bell put say yes, you no fit do. If you come die now, uncle, you no know say with one bullet you go just die. E don just set you up. Igbo and to dey talk say, "Okeke, I love Okeke, I love Okeke." Yeah, maybe just go and fall in love. Yeah, we me mo, we me, me. Atasi. We be me, atasi. And this video go go YouTube. Your children come dey see as you talk say, "Okeke, I love, I'm in love." Atasi. No dey love am again. Let him go. Yes. Say no. You understand me? So, face your children. If na to say you don't want the father of your children again, we no be oyibo. Carry your children comot, go rent house. Yes. Rent house, make you with your children dey. You understand me? Do like a woman. Me, I don be single mother from the day one. That single mother, e no even pay me. E no pay me. E no pay me. Na me start, na me just say I wan do am. You understand? Because he no dey stay. We just talk and say he go dey travel. Me, I go dey look children. You understand me? Yes, and I know say I wan born and I born the four for am. I just purposely do am. Na wetin I want. You understand me? I want am because I no come fit talk say, see as e be o, you no dey even dey stay for house. Me, I carry another man, me, I born. No. Man and man, you leave this one, go marry another, born for another one, na still the same thing. You, there come be different father, na make I stay. So there's no need when I take dey laugh me. All those things no freak me. The only thing, if wey you talk, wey pay me, wey I come know say I dey really be the craze. E matter, and you come dey call the father of my children for the whole world. Harrison, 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 Papa Ashley, Papa Ashley, Papa Ashley. You do well for my body. If to say I fit carry gift, come send for you, I for do am. Because if to say no be that video, when they come tell me I come look, I for never see realize my mistake. As I dey curse my man wey I born four children for. Na craze be that. You do well, my lady. You too fine. Oh, mwah. You forget say you come dey remove eyeglass yesterday. You no wan do am, you know? You come dey pain yourself. Mere those. I know. You try. You understand? I watch all. Na me dey put red head. Na me be dey put red head. Dey talk say, na me even write am say, "Please share this video." Na me. You understand me? So I no sabi hide anything. Na so I just be. So Vie ni Vie, take care of your children. You no want your husband again. You no want to talk all those shit because you dey craze, you dey mad. Who dey worry you? No come dey talk all those shit again to the world say you dey, I don marry, but you dey with man. If you want, make we believe, make we just forget. Carry them comot, go rent apartment, dey for your, make the man dey your own. You dey craze. You wan go psychiatric house? You dey mad. Take my word, man. So na so you reach. Stainless, you come. You wey you, uya ukpu, you come dey talk say you wan kill this one, you wan do this one, you go, I no wan talk all those things. You understand me? Stop to dey gather people matter. E dey pain. You don't know. If person come talk your own story, you go